angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit siorna ukiut siuliinit ikileriarujussuarput. Politiit inunnillu isumaginnittoqarfiup suliniutaat iluaqutaasimassasoq politimesteri isumaqarpoq. Sulili pinaveersaartitsisoqarnerunissaa pisariaqartinneqarpoq. Men vi skal virkelig passe på med. Nuannaarpallaalernissarput sissuissavarput. Imaanngilarmi pinaveersaartitsinerit unitsissagigut. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani matumani Qanorooq siulleq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Nunatsinni eqqissiviilliornerit politiinit orninneqartartut siorna ikileriangaatsiarsimapput. Tamanna politiit ukiumoortumik nalunaarusiaanni erserpoq. Eqqissiviilliornerit politiinit orninneqartut siornaak 2412-iusimapput. Taakkunannga 410 meerartaqarsimallutik. Siornalu 2015-imi eqqissiviilliornerit 1827-iusimapput. Taakkunannga 301 meerartaqarlutik. Taamaalilluni ukiup ataatsip ingerlanerinnaani eqqissiviilliornerit orninneqartut 24 procentinik ikilisimapput. Politiit inunnillu isumaginnittoqarfiup suliniutaat Nakuusernata oqaloqatigiitta iluaqutaalluarsimasoq politimesteri isumaqarpoq. Vi har set nu fra Maanna 14-15-imit eqqissiviilliortarnerit 20-25 procentinik ikileriartut takuagut. Tamannalu ajunngitsorujussuartut isigaara. Una pinaveersaartitsinermik suliniut maannakkut sunniuteqalersoq neriuutigaara. Naak eqqissiviilliornerit ikileriapiloorsimagaluartut suli suliassarpassuaqarpoq. Pinaveersaartitsisoqarnerusariaqartorlu politimesterip oqaatigaa. Nunarput toqqissisimanartuusoq immaqa amerlasuut isumaqatigisinnaavaat. Eqqissiviilliornerpassuilli takunngisagut isiginngisatsinni angerlarsimaffinni pisarput. Men vi har det paradoks, Akerleriittoqarpoq. Kalaallit Nunaat toqqissisimanartuusoq aperigumma ilumut taamaappoq. Pinerlunnerilli inunnut ulorianarsinnaasut amerlanerpaartaat angerlarsimaffinni pisartuupput. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit politiinit orninneqartariaqarsimasut ukioq kingulleq 1800 missaanniipput. Taakkunani 300 meerartaqarlutik. Det er jo helt uacceptabelt. Anaana ataatalu kamaakkaangata politiillu aggersarneqartariaqaraangata meeqqanut toqqissisimananngilaq. Tamannalu akuerineqarsinnaanngilaq. Angerlarsimaffinni pinerliinerit eqqissiviilliortitsinerillu tamatigorluinnangajak imigassartortoqarsimatillugu pisarput. Politiillu misilittagaat aallaavigalugit nunatsinni imigassartoriaaserput nunanut allanut sanilliullugu allaaneruvoq. Piffissap sivikitsuinnaap iluani imipallattarpugut peqqissimissutigisatsinnillu iliuuseqartarluta. Ud fra en politimæssig synsvinkel. Politiit naammattoortagaat aallaavigalugit inuit silaaruttarput. Peqqissimissutigisaminnillu iliuuseqarsinnaasarlutik. Soorlu meeqqatik aappatilluunniit persuttarlugit. Eqqissiviilliornerilli politiinut nalunaarutigineqarneq ajortut kisitsisaatigineqanngillat. Tamakkuli naammattoorneqartarput. Min erfaring er, Suleqatikkalu misilittakkagut aallaavigalugit peqqinnissaqarfiit inunnillu isumaginnittoqarfiit oqaloqatigisarnerani tusartarparput suliat ilaat uagutsinnut nalunaarutigineqarneq ajortut. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliortitsinerit ukiup ataatsip ingerlanerani 24 procentimik ikileriaraluartut tamanna sukasaatigiinnarneqartariaqarpoq. Men vi skal virkelig passe på med. Nuannaarpallaalernissarput sissuissavarput. Imaanngilarmi pinaveersaartitsinerit unitsissagigut. Pinaveersaartitsinerit iluaqutaasimassappata kisitsisit suli appartinnerunniarlugit pinaveersaartitsinerusariaqarpugut. Politiit ukiumoortumik nalunaarusiaannittaaq atuarneqarsinnaavoq, kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornerit nalunaarutigineqarsimasut ikileriarsimasut. Taamaattoq meeqqat illersuisuat suli aarleqquteqarpoq. Meeqqallu illersuisuat Aviaja Egede Lynge ualimut pulaarmat suna aarleqqutigineraa aperiganni ima akivoq. Tassa uagut MIO-minngaanniit ilisimasagut aallaavigalugit innuttaasunut saaffiginnittartut kisianni aamma angalasarnitsinni aamma takusartakkagut aallaavigalugit ajoraluartumik ilisimasaqarpugut aamma suli meeraqartoq systemip iluanut pulaneq ajortunik tassa nalunaarutigineqarneq ajortunik. Tassunga aamma atatillugu kinguaassiuutitigut kannguttaatut suliortoqarneranik ilisimasaqartoqarpat ilisimannittup nalunaarsinnaanera ajornannginnerusumik ingerlasarnissaa ujartorparsi. Tamanna qanoq issava? Tassa soorunami ila kikkuugaluaruttuluni pisussaaffeqarpugut inatsit malillugu nalunaarnissatsinnut. Arlaatigut pasitsaassaqarutta ilisimasaqaruttalu. Kisianni inuiaqatigiinni aaqqissuussaaneq eqqarsaatigalugu nunaqarfinni, illoqarfinni allani inooriaaserput ilaqutariinni pissuserisartakkagut ikittunnguulluta. Tamakkorpassuit eqqarsaatigigaanni systemillu aaqqissuussaanera apeqqusernarami ilumut qanoq tulluartiginersoq. Tassunga taamatut oqarneranut peqqutaatippara inuiaqatigiarannguani. Aamma una sammisaq, una eqqartugarput, immaqa paquminarnersaasa ilagaat. Aamma annernarluinnarpoq, aamma kanngusunnermik kamannermillu annertuumik imaqarpoq. Taassuma saniatigut inuiaqatigiit ikittunnguulluta ilaqutariiaartarpugut, immitsinnut naluneq ajorpugut. Taamaammat nalunngilara assersuutigalugu ilisimasaqartoqarsimasinnaasarpoq nalunaarutiginnissaminik ersisunik. Malersugaanissartik assersuutigalugu qunugisaramikku. Tamakkumi nalunngisaqarat ilisimannikkaluartut nalunaarnissaminnut qunusut, qanoruna ittumik periarfissaqarsinnaagaluartut? Tassa uani assersuutigisinnaavara assut nuannaarutigigakku Qaasuitsup Kommuniani immikkut iliuuseqartoqalermat tassa kinaassutsimik isertuillutit tassa anonymimik saaffiginnissinnaalissaatit. Tassa toqqissisimanarnerusumik saaffiginninnissaq uani anguniarneqarpoq. Taannalu nuna sinneranut taamaassinnaassava aamma? Isumaqarpunga taanna periarfissaq nuna sinneranut aamma atorluarsinnaassasoq. Yes. Aviaja Egede Lynge, qujanaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq. Timmisartut angalasussaagaluit ullumi kitaani anorlerpallaarnera peqqutigalugu aallarsinnaanngillat. Sumiiffinnimi pingasuni, tassa Sisimiuni, Maniitsumi Nuummilu timmisartuussinissat arlallit unitsiinnarneqarput. Taamatullu ullormut angalasussat 500 sinneqartut aallanngitsoortariaqarlutik. Aqagu ualikkut anorikilliartulerpat nalinginnaasumik timmisartuussinerit aallarteqqinneqarnissaat Air Greenlandimit naatsorsuutigineqarpoq. Anorersuarnerup kinguneranit aqagu Københavnimut aallarnissaq unnukkut 10 qeqqanut kinguartinneqartoq Air Greenland tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Pisiniartarnermik immikkoortut 11-it upernaap ingerlanerani neqerooruteqartitsissutigineqassasut Kommuneqarfik Sermersuup pilersaarutigaa. Taamatullu millionilikkaannik sipaarnissaq naatsorsuutigalugu. Kommuneqarfik Sermersuup meeqqerivinni atugassanik 7 millionit koruunit pallillugit nalilinnik pisinermi neqerooruteqartitsisimannginnera sapaatip akunnera kingulleq Sulisitsisut isornartorsiorpaat. Taamaattoq maanna immikkoortortanut allanut tunngatillugu neqerooruteqartitsinissaq isornartorsiuinermut attuumassuteqanngitsoq Kommuneqarfik Sermersuup pisiniartarnermut pisortaata Gert Jakobsenip KNR-imut oqaatigaa. Nuummi ilinniarnertuunngorniartut sinerissami illoqarfinni allani ilinniarnertuunngorniartunit sanilliullugit kalaallisut angusarissaarnerujartuinnarput. Kalaallisullu oqaatsigut ulorianartorsiunngivissut nalilerneqarpoq. Nutaarsiassarlu tamanna nuannaarutigineqarluarsinnaavoq, ippassarmi ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat. Nuummi inuusuttut qallunaatut oqaasillit tusarsaaqaat. Ilaana, atorluarneqartarput, kisianni maaniuna assigiinngissutigiinnartaraa ilitsoqqussarinagu kalaallisut oqaasillit aamma amerlanerusaramik sineriammi sanilliullugu. Taamaakkaluartoq inuusuttut ilinniarnertuunngorniarfimmi kalaallisut atuariarsornikkut angusarisartagaat pitsanngoriartuinnavipput. Allaat sinerissami ilinniarfinnut allanut sanilliullugit angusarissaarnerusalersimallutik. Ukiuni kingullerni angusarisaasertut soraarummeernermi annertusiartorput aamma ukiut kingulleq allattariarsornermi nunami tamarmi angusani agguaqatigiissillugu pitsaanerusumik tamaani ilinniartut angusaqarput. Danskit Kalaallit Nunaannut Nunasisut qitornaasa kalaallisut ilinniarnissaat pingaartinneqariartuinnartoq Ilisimatusarfimmiit ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Taamaattumillu kalaallisut oqaatsigut ulorianartorsiorsorinaqanngillat. Qularinngilluinnarpara tamakku aqqutigalugit, taamatut nukittorsaannik suli ingerlajuassasoq aammalu ulorianartorsiornavianngitsugut oqaatsilluni allat ilinniaraluaratsigu. Oqaatsittalu siunissami naggueqatigut peqatigalugit nukittuneruleriartornissaat aamma qularineqanngilaq. Oqaatsigullu suli nukittoriartussap taanna ataatsimilluunniit qularnartoqanngilaq, sualummik akiinermi nunamumi pissutsit massakkut ipaaleriartormata, kalaallit allattaasiat taanna eqqutaaralugu aamma allalernissaq taakkua siunissami assorujussuaq nuannersumik ammaassissapput. Taamaattumillu Nuummi qallunaat oqaasii tusarsaagaluaqisut kalaallisut oqaatsitta atugaanerat ernumagineqanngilaq. Kalaallisut oqaatsit atorneqarnerat ernumanaateqanngilaq. Oqaatsitsinniiginnassaagut. Nunarsuaq tamakkerlugu ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat maanna Ilimmarfimmi malunnartinniarneqartoq suleqatitta Nuunu Isbosethsenip malinnaavigaa. Nuunu, paaseqqammerparput kalaallisut oqaatsigut ulorianartorsiunngitsut. Ilimmarfimmi maanna kalaallisut oqaluttoqangaatsiarpa? Sim, eu quero dizer, tem muitas pessoas que falam grønlandsk. Aap. Kalaallisut oqaluttut arlallit maaniipput, tassa unnuk manna oqaatsit assigiinngitsut arfineq-marluk atorlugit saqqummiissisoqarumaarpoq, taamatullu Kalaallit Nunatsinni sumiorpaluusutit aamma tassani assigiinngitsut tusarneqarsinnaapput. Tassa unnummut susoqarnissaa eqqartullatsiarpat, Nuunu. Taassuma saniatigut allanik susoqassava? Tassa uani nunarsuaq tamakkerlugu ullumikkut oqaatsitta tassami Mother Language Day taanna pivoq. Massakkullu nikorfaqatigivara Katsi Frederiksen. Ilitsoqqussaraluaq nunarsuaq tamakkerlugu oqaatsit ulloraat. Oqaatsit assigiinngitsullu arfineq-marluk tusaaneqarsinnaapput. Sooq unnussiuartoqarnissaa taamatut pilersaarutigivisiuk? Tassa aallaqqaammut UNESCO-p tamanna nalliussisarneq aallarnermagit tunngaveqarpoq oqaatsit nunarsuarmi 6000, 7000-innaasorsorneqartartut, taakkunani ullut qulikkaarlugit oqaatsit atornerullugu nunguttarneri pinngitsoortinniarlugu oqaatsit suulluunniit atorneqartut taakku nukittorsarniarlugit immikkut malunnartitsisaleramik ullormi 21. februarimi. Taava Oqaasileriffik 2004-miit taamatut Nuummi malunnartitsisalerpoq. Assigiinngitsunik oqaasillit, kulturillit unnummi aggersarneqartarput. Oqitsunnguamik unnuk atortarparput nuannersumik, erinarsortoqartarpoq, taallanik atuffassisoqartarpoq, aamma sumiorpaliutigut assigiinngitsut tusarnaarneqartarput. Malunnarami innuttaasunik nuannarineqartorujussuusoq tigulluarneqarlunilu. Taamaattumik aamma uagut maani taanna immaqa ulluinnarni innuttaaqatigut qallunaatuunngikkaluamik, tuluttuunngikkaluamik, kalaallisuunngikkaluamik, allanik tunniukkaluarluta taakku aamma periarfissittarpagut oqaatsit atorlugit saqqummilaarnissaannut. Tamanna nunarput, tassa Nuuk kisimi nunarpuunngimmat. Tamanna nunatsinni allani aamma tigulluarneqartarpa? Tassa malunnarpoq ukiut kingullerni taamatut aaqqissuussisarneq siammariartuaarpoq. Aamma taanna kajumissaarutigisaqattaartaratsigu illoqarfinni allani aaqqissuuteqqullugu. Taava tassa massakkut malunnarpoq sinerissami siammariartortoq. Katsi Frederiksen, qujanaq apersorsinnaagakkit. Suleqatitsinnut Nuunu Isbosethsenimut unnuk manna portugiisut Ilimmarfimmi oqalungaatsiartussamut qujavugut. Ugandami illuatungiliuttut siuttuat Kizza Besigye angerlarsimaffimminiitilluni ullumi politiinit tigusaavoq. Kizza Besigyep sisamanngormat præsidentimut qinersinermi Yoweri Musevenimut 71-inik ukiulimmut ajorsarnermi kingorna tigusaavoq. Museveni ukiuni 30-ni præsidentiuvoq. Politiit tigusarinninnertik pinaveersaartitsinertut taavaat. Qinersinermi angusat pillugit akerliunermut takutitsinissamut Besigyep tapersersortini peqataaqullugit kajumissaarisimanissaa ilimagineqarmat. Besigye isumaqarpoq præsidentip qinersinermut atatillugu pinerluttuliortoqarsimasoq. Qimaasut tuusintit sinnillit grækerit qeqertaanut Lesbosimut ullumi anngupput. Qimaasut grækerit sinerissamik nakkutilliisuanit annaaneqarput. Grækerit sinerissamik nakkutilliisui qimaasunik imaaniitillugit aatsaat annaasiniartalerput. Annaasiniartoqartanngikkallarmat qimaasut gummibådinik Lesbos tikittarpaat. Italiamiut sakkutuui imarsiortut aamma ullumi qimaasorpassuarnik annaasipput. Qeqertap Siciliap qanittuani qimaasut 600 annaaneqarput. Taakku Afrikamit Italiamut ingerlaarput. Taavalu mersornerup silarsuaanut. Annoraaq qaqortoqutitut nalunnginnerusarput sanarusukkukku ajornannginnerulerpoq. Qanormi sananeqartarnera pillugu atuakkiaq una saqqummerpoq. Ilitsersuummik atuakkamik saqqummertoqarnissaa pisariaqalevissimavoq, atuakkiortoq Maren Clausen Poulsen oqarpoq. Maren Clausen Poulsen pisarnermisut annoraaliorpoq. Sisamanik ukiulli annoraassaa imaat perrusissaq. Aatsaammi annoraaliulinngilaq. Annoraat 10.000 angoreernikuuakka nalunngilara. Naammassisaqarluni nuannertaq. Annoraat taama amerlatigisut naammassereersimaleramigit maanna ilitsersuutissanik pisariaqartitsinngilaq. Inuusuttuaraallunili annoraaliortaleqqaarami ilitsersuutissanik amigaateqartuartarsimavoq. Ilinniartinnikuuvunga uannut nammineq. Ilinniartinneqarnikuunngilanga. Aananga Maaliannguaq eqqaassanngikkaanni. Annoraaliortarninilu ilisimaneqaatigilluaramiuk inuppassuarnik ikioqqusunik saaffigineqartarpoq. Taava inuit imittaraminnga inummiit inummut angalaarlutik ilaa taassuma nalunngilara, taassuma nalunngilara. Taava pisariaqalersimagami imaat atuagaq saqqummersinnissaa inuit kalaallit namminiilerniassapput. Atuagarlumi saariartigu annoraaliorusuttunut naleqqussarneqarsimavoq. Imarivai DVD taavalu ilisserutissat. Taavalu oqaluttuaalluni tamarmi iluani takuneqarsinnaavoq qanoq ilioruit uuttuutai qanoq nalineqarsinnaasoq. Maannalu annoraaliorusuttut ilitsersuummik malitaqarlutik aallartissinnaalerput. Qaqugumullumi tamanna pisariaqartussaavoq. Angutitarpassuaqarpugut. Aamma angutitartaartuaannartussaavugut. Aamma pisariaqartippaat taakkua kalaallit imaat annoraavit tammassanngippata. Angutitarpassuattalu ilaaraasa annoraassaa uterfigeriartigu. Maren Clausen Poulsenip naammassilluinnalerpaa innuttaassaanullu apuuttariaannanngulerpoq. Annoraaq tungujortoq sisamanik ukiullip perrusissaa. Tassa naammassivoq. Kiannguup pinerpoq annoraassaa stjerniuvoq. Atuagaq Milik Publishing aqqutigalugu saqqummersinneqarpoq, tassanilu aamma pissarsiarineqarsinnaalluni. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut. Ullumi sumiiffiit ilaanni anorersuarpoq, Aqagulu inooriaqqoriartulissanersoq takorusukkukku tassuugu Qanorooq naariarpat suleqatitta Ane Maria Petersenip aqagumut silamik ilimasaarut takutippagu malinnaavigisinnaavat. Uagullu aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, ajunnginniarisi.